kegiatan berlangsung, mohon kerjasamanya kita semua untuk mematuhi protokol COVID-19. Mungkin kita semua tadi menuju ke Taman Budaya telah menyaksikan betapa ketatnya sekarang di jalanan, polisi-polisi sudah patroli mencari siapa yang tidak pakai masker dan menghukum di tempat. Kalau tidak ada uang, mungkin langsung disuruh push up dan squat jump tadi ya. Kita menuju ke sini tadi mungkin sudah menyaksikan pemandangan itu. Nah, jangan sampai polisi patroli ke sini dan kita semua juga nanti akan kena sanksi yang sama. Jadi untuk itu kami mohon kerjasama kita bersama demi kelancaran acara kita hari ini hingga selesai besok, semua kita tetap mematuhi protokol COVID-19. Kita atur kembali duduknya, Adinda, jangan terlalu rapat seperti itu. Bangku tidak boleh digeser seperti yang disediakan oleh panitia pertama kali. Ayo adik-adik, adik-adik supporter hebat ini luar biasa, kompak selalu dari hari kemarin. Dunsanak, ndak baa doh masalah dunsanak itu. Ya, kita tetap harus tetap mengikuti aturan protokol COVID. Ditanyo dek Pak Polisi, ndak kan picayo ge Pak Polisi tu awak dunsanak tu. Ya, jadi kita tetap harus mematuhi protokol COVID-19. Silakan kita atur jarak tempat duduk, terutama di bagian tenda kegiatan ini, karena akan tertangkap oleh kamera. Ketika gambar atau visual kita nanti disaksikan oleh orang lain, itu tidak akan menjadi masalah, kecuali yang sedang tampil. Baik, bagaimana dewan juri yang kami hormati? Baik, kepada dewan juri, kami persilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan oleh panitia, karena sesaat lagi acara akan kita lanjutkan untuk menampilkan penampilan randai yang akan membawakan cerita randai Umbuik Mudo. Kepada dewan juri, kami persilahkan untuk kembali duduk di tempat duduk yang telah disediakan oleh panitia. Siapa yang ngangkat? Wih, penampilan kami nak colek. Kami nak colek. Dan silakan, silakan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, hadirin yang berbahagia, dewan juri yang kami hormati. Kita kembali pada acara Festival Randai tahun 2020. Nah, siang ini sudah bersiap-siap bersama kita ada grup Randai Alang Babega dari Desa Talawi Hilia, Kecamatan Talawi, Kota Sawahlunto, akan membawakan carito randai Umbuik Mudo. Carito randai Umbuik Mudo mengisahkan seorang pemuda yang bernama Umbuik Mudo dan seorang gadis yang bernama Galang Banyak. Umbuik Mudo adalah seorang pemuda yang terlahir dari keluarga miskin dan belum memiliki kemampuan apa-apa. Suatu hari, Umbuik Mudo diminta oleh ayah dan ibunya pergi merantau untuk menuntut ilmu basilek dan mangaji. Singkat cerita, sudah 3 tahun Umbuik Mudo menuntut ilmu silek jo mangaji bersama gurunya yang bernama Panjang Jangguik. Berkat keyakinannya dalam menuntut ilmu, Umbuik Mudo pun dapat menyelesaikan perguruannya dengan baik, dan Umbuik Mudo pulang ke kampung halaman. Masuk bulan keenam Umbuik Mudo di kampung, datanglah Guru Panjang Jangguik untuk mengundang acara alek galanggang mencari jodoh galang banyak. Umbuik Mudo pun memenuhi undangan tersebut. Setibanya di galanggang, Umbuik Mudo diminta oleh gurunya untuk melakukan permainan silek bersama Pandeka Capek. Dalam waktu bersamaan, galang banyak pun datang. Umbuik Mudo pun kehilangan keseimbangan karena melihat kecantikan si galang banyak. Serangan yang dilakukan oleh Pandeka Capek pun tak terhindarkan. Umbuik Mudo jatuh dan tersungkur, ibarat jatuh ditimpa tangga. Cacian pun datang dari mulut si galang banyak. Umbuik Mudo pulang dengan rasa malu. Bagaimana lanjutan ceritanya? Kita saksikan Umbuik Mudo. Ampun baribu kali ampun. Rila jo maaf dikandaki. Rundiang jo langkah kok jo ragu. Ditalawi randai disusun, talawi sasarannyo. Di dalam sawalunto. Jari 10 nan kami susun pado panonton nan basamo. Randai dimulai hanyo lai. Mudo lah kami curaikan duo Lapangan Aji, Limbau de mande, sadang pandai jo babinjang. Sadang pandai jo babinjang. Nak kanduang si Unjuik Mudo, si Buyuang manggeh imbauan. Anak kamarilah sakutiko, ado nak barang ka dikatoan. Mandeh kanduang di badan diri, apo sabab karanonyo mandeh maimbau musim bak kini? Dek mandeh tolong baritahu, nak jan ambo bahati ragu, hati di dalam naknyo sanang, maklumlah mandeh tantang itu. Nak kanduang si Unjuik Mudo, mangkonyo Buyuang mandeh imbau, danga dek Buyuang mandeh katoan. Buyuang kan alun bausaho, karajo nan alun bakatatapan. Kini baitulah, cari pusako nan tak abih, pakaian nan tak kalapuak, talago nan tak namuah panuah, gulaan nan tak namuah kariang. Buyuang oi, pailah mangaji, tuntuik silek jo kabatinan, samo dicari kaduonyo. Sajak kini, sasai untuang, sasakudian tak paguno. Walau kok indak mandeh, lah itu juo nan taangan, walau tak dapek ambo rangkuah, lah raso di tapak tangan. Kini baitu hanyo lai, mamintak ambo ka mandeh, kato sapatah tando rila, rundiang sabuah tando izin, lapehlah baa badan ambo, barajah silek jo mangaji, baa itu dek mandeh. Kalau baitu kato Buyuang, mandeh lapeh jo hati suci. Alah ka sanang hati Buyuang, kito bacarai hanyo lai. Kandalah buliah mapinta balakun, sanang hatinyo dek mamak si Unjuik Mudo, dapek baraja dek kanduang lai dari mandeh Talago Biru. Niaik sangajo mah pai baguru, dek lalu bajalan ka Bungkilo sakali. Tinggalah mandeh mamayo di rumahnyo Talago Biru. Nan satu tibo mah di rumah guru, untuang kabari dek mamayo ditarimo, baraja silek dek kanduang oi jo mangaji Talago Biru. Lah 3 taun dek Unjuik baguru, dek iyo lah taman dek kanduang inyo mangaji, lalu diimbau dek pemudo dek guru Talago Biru. Manolah Buyuang Kunuik Mudo nan cadiak bakalang bana, pado wakatu kini nangko dek denai ado nan takana. Kalau tak salah agak, denai cubo maituang, lah 3 tahun pananggalan Buyuang baguru nan jo denai. Rosie Tuhan mangatokan, antaro murik nan jo guru, iyolah nan baumpamo buah ranun, raso lah masak di paraman, lah patuik kaji. Kito bacarai 3 bulan, nan tak buliah basuo, sasudah bajabatan tangan, batulak pungguang tu namonyo. Baa pikiran tu dek Buyuang? Manolah angku janyo ambo, ka mano loyang bakelok, kelok lilin lah kian pulo. Baa dek angku nan ka elok, ambo lah suko manarimo. Nak panuah bak basukek, uleh nak tibo di gunjai, ambo mamintak kaputusan silek, kok iyo kito ka bacarai. Manolah Buyuang Kunuik Mudo, itu bana nan denai pikiakan. Buliah nak dapek kaduonyo, molah kito turun ka ilaman. Sadang kutiko elok ko nan lah tibo, iriangkanlah ambo di balakang. Manolah angku nan budiman, silek nan alah angku ulang, lah pandai mambaco kaji. Sabalun batulak pungguang, mamintak ambo ka angku. Kato sapatah tando rila, rundiang sabuah tando izin. Badan tacinto ka nagari, lapehlah dek angku badan ambo. Manolah Buyuang Kunuik Mudo. Kalau lah itu nan tarjadi, kajikan alah kaputusan. Walaupun indak Buyuang mintak, dek ambo izinkanlah. Hanyo sabuah pasan dari denai. Nan takalo sadang nan takunci, usah dibukak jo tanago. Ambiaklah angok bintang timban. Garak jo garik palungga kabek, di situ tangkok dilapehkan. Kini baitulah, hanyo lai. Jaweklah salam Buyuang pailah. Kito kan batulak pungguang. Samo bamintak pado Allah. Salamaik Buyuang sampai di kampuang, kito bacarai hanyo lai. Izinlah dapek dek mamak batulak pungguang, lalu bajalan dek kanduang inyo sakali. Takana mandeh dek mamak oi nan di kampuang, sadang mangapo dek Tuan inyo tu kini. Itu nan labiah dek mamak denai pikiakan. Dialiah kaba ka panjang jangguik, andak mamancang galanggang rami, andak mamancang galanggang rami. Yo nan jo pinang pamanggie urang dalam nagari, pamanggie urang dalam nagari. Si Ukui Mudo talambek tibo, alek lah rami yo tigo hari, alek lah rami yo tigo hari. Bajawek salam nan jo gurunyo, sarato urang nan alah rami, sarato urang nan alah rami. Oi, sakalian dunsanak kasadonyo. Oi. Pihak di hari kini nangko alah hari katigo, alek tuangku panjang jangguik. Ah, supayo areknyo basumarak, sanak, rancak kito mainkan silek tari piriang. Batua, sanak? Kaduo-duonyo sakali baa, sanak. Tapi dikarano janjang lah lapuak ciek-ciek, sanak, nan partamo kito tanyokan tari piriang. Batua, sanak? Kalau baitu yang panari piriang, masuaklah ka galanggang. Maka Angku Guru Panjang Jangguik. Ambo Janang. Ah, kok silek yo lah sudah, Angku. Kok tari piriang sudah, Angku. Kok basilek baa, Angku. Rancak bana tu, Janang. Lah iyo jo ka basilek, Angku. Rencana Umbuik Mudo jo Pandeka Capek, Janang. Mano Umbuik Mudo, Angku? Saba, Janang, samantaro. Ai, iko Angku, pucuak dicinto ulam pun tibo. Waalaikumsalam. Manolah Buyuang Umbuik Mudo, lai mah datang kamari. Baa mangko talambek tibo, lah tigo ari ko galanggang rami. Lah kalua sagalo parmainan. Bunyi aguang jo talempong, lah diikuti pulo jo tari piriang. Kini baitu malah dek Buyuang. Imbaulah Buyuang Pandeka Capek, bacileklah Buyuang Gak Sajamang, nak sanang hati urang nan basamo. Baa tu pikiran tu dek Buyuang? Manolah Angku janyo ambo, dek ambo talambek tibo, ambo cubo lah malangkah, ganti paulang kaji lamo. Nak bak pituah Angku juo, tambilang di rumpun lansek, tasisik di ruang lantai, ambo cubo sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Samantaro hari balun tinggi, ambo cubo lah Gak Sajamang. Tagaklah Angku mamandangi, langkah kok ado nan sumbang, ambo bakamih hanyo lai. Manolah Pandeka Capek, kito tamintak basilek, baa itu dek Pandeka? Kalau baitu kato Umbuik, molah kito cubo Gak Sajamang. Umbuik dahululah malangkah. Lah hilang garak jo garik, lakek kaki tibo di dado, hati pandeka lah takilek, dek ulah pandang nan cilako. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, baguru ka palang aja, bak bungo kambang tak jadi. Kana dahulu untuang diri, ambiak camin pandanglah rupo, mangko ditampuah galanggang urang. Usah dicinto lai nak mandi, jaleh ka paya arok sajo, mancaliak janiah sumua urang. Galang banyak nan jombang, indak elok urang pambali. Usahlah muluik tadorong lancang, sasah kok jadi buah tangi. Nan sakik iyolah kato, nan padiah iyolah rundiang, dek nan tajam biaso luko, nan bedo putuih di nan gantiang. Sungguah ambo urang marasai, galang tapacik di nan ado, timah singkek ka tabilai, kayo tak ado ka gunonyo. Kato usah dorong lompatan, elok batulak jauah-jauah, alek kami alek bangsawan, manga sabab mangko ditampuah. Usah lai lamo di siko, rancak batulak kini-kini, ka runtuah adaik jo pusako, suto jo ganiah indak saragi. Anak malang, anak cilako, usah bakato nan bak kian, kianlah kau baandai juo, kato kok jadi sado-sado. Sajak tadi denai dangakan, kato kau lalu lalang sajo, indakkah kau turuik pangajaran, tuah tak tampak di rupo. Siang jo malam lai baganti, kok kunun barih jo takadiak, kito kan hanyo mandapai kato kalua. Manolah angku janyo ambo, indak elok talampau berang, agak taheran hati ambo, nan tak basalah nan batimbang. Ambo basilek nan tak pandai, rundiang si galang iyo pulo, nak capek kusuik ka salasai. Bialah pulang badan ambo, ambo bajalan hanyo lai. Hati si Umbuik dek mamak, oi, indak doh sanang. Si galang raso di ruang mato. Aduh, baa dek mamak, oi, iyo mangatokan. Umbuak pangana, umbuak pangana dek mamak, oi, si Umbuik mudo. Handak maminang dek tuan, oi, si galang banyak. Disuruah mandeh dek tuan, oi, pai barundiang. Bajalan mandeh lai maso. baganduang, oi, si galang banyak. Onde lah mamak, oi, si galang banyak. Niaik sangajo pai maminang, onde dek kanduang, oi, pai maminang. Demak. Iyolah putiah, onde dek kanduang, oi, si galang banyak. Onde dek kanduang, oi, si galang banyak. Lah tibo garan yo nan di rumah, onde lah mamak, oi, yo nan di rumah, demak. Paduan di kantiang, onde lah kanduang, oi, alah marebak, onde lah mamak, oi, alah marebak. Alun taraso lai lah pe payah, onde dek kanduang, oi, lai lah pe payah, demak. Batanyo mande, onde dek kanduang, oi, si galang banyak. Onde dek mamak, oi, si galang banyak. Cubadak di tangah halaman, dijuyak jo ampu kaki. Usah lamo kakak di halaman, itu cibuak basalah kaki. Mandeh si galang nan budiman, ambo jawek rundiang nan sapatah, dek tagak kami di halaman, disangko adiak tak di rumah. Putiah kapeh nan samo nyato, putiah ati bakaadaan. Di rumah kito bacurito, lapeklah sudah dibantangkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manolah mandeh kanduang umbuik mudo, mandeh rubiah urang imbauan. Apo mukasuik datang ka siko, dek kakak tolong curaikan. Manolah mandeh si galang nan budiman. Kalau itu nan adiak tanyoan, lah suko bana ambo mangatoan. Adiak manaruah bungo kambang, kami baniaik nak manjuluak. Nan gadih puti galang banyak, jo si umbuik kito patunangkan. Baa pikiran ki adiak? Kalau baitu kato kakak, ambo lah suko manarimo, tingga di urang nan ka mamakai, alah ka sanang hati kakak. Jalan nan luruih kami tampuah, baitu adaik nan bapakai. Mamintak ambo sungguah-sungguah, jo si galang ambo nak baandai. Kalau itu nan kakak mintak, nak jaleh hitam jo putiahnyo, pihak ambo imbau si galang banyak, manunggu kakak samantaro. Oi mandeh nan baiak budi, mandeh kanduang si umbuik mudo. Baa mangko sampai kamari, dek indak disangko-sangko. Badan ambo tadamam-damam, mandeh maimbau-imbau sajo. Cubolah curai jo papakan, nak sanang darah di dado. Galang banyak nan baiak budi, bungo satangkai tangah koto. Niaik lah lamo nak kamari, kini lah baru basuo. Jo mandeh si galang kami lah barundiang, Rasonyo lai ka sasuai, hanyo mananti kato si gadih. Nak jaleh tampuak kami jinjiang, jo anak kami nak baandai. Cubolah timbang jo gamak. Jalan nan pasa kami tampuah, uncang nan barisi kami bao, mamintak kami sungguah-sungguah, Umbuik Mudo Rangka Sumando, baa pikiran dek si Galang? Kok mandeh datang maninjau, usah diulang duo kali. Sio-sio mandeh tarambau, batu balumuik talompek-i. Mandeh pikek balam jo pipik, lah jaleh indak bapadanan. Alun dicubo lah tapaik, kok kunun tibo di rakuangan. Kok hanyo si Umbuik Mudo, lonjaknyo labu di banaman, bak kacang di abuih ciek, ka sawah ka ladang anggan, manggaleh nan bodoh bana, niaik baraja indak ado. Pahamnyo sapinteh lalu, lah rumik ambo manyabuik, sarupo bana jo binalu, santun limau mangkonyo iduik. Oi gadih galang banyak, usahlah itu nan dibincang. Jan lai maetong nan tak tampak, kato putuih hati lah sanang. Oi mandeh jo den ni mandeh, Umbuik Mudo jan dipanggaan, kok tagisia den ampaleh, kok tabao den antaan. Kok gadang si Umbuik Mudo, waden lah tahu di gadangnyo, gadang tabao dek lingkaran. Kok tinggi si Umbuik Mudo, waden lah tahu di tingginyo, tinggi tabao dek ruwainyo. Kok rancak si Umbuik Mudo, rancak dek kain rang basalang. Kok kayo si Umbuik Mudo, kayo dek ameh pambaoan, pambaoan dari bapaknyo. Ka galang kaki den alun sampai. Galang banyak usah baitu. Jauah ka dalam tasisiknyo. Kok ndak basuo ruweh jo buku nak, bialah nak kami pulang. Nak den katoan kapadonyo, mandeh bajalan hanyo lai. Risalah rundiang putuih kato batimbang. Nan lah pulang bahampa tangan, rundiang ditulak dek si Galang, malu nan indak tabaokan, onde oi. Malu nan indak tabadan, onde oi. Nan ko hanyo mandeh si Umbuik nyo bapikia sambia bajalan, rumik rasonyo ka manyabuik. Tapi baalah mangato, onde oi. Iyo, lah tibo mandeh maso itu. Lansuangnyo naiak sakali, Umbuik manyongsong inggo pintu, agak rusuah mandeh nyo pandangi tuan ai. Agak rusuah mandeh nyo pandangi. Yo, yo, yo. Dek sulik raso manahan, tanyo lah tibo ka mandehnyo, mano panonton nan budiman, molah tadanga baritonyo, yo, yo, yo. Mandeh kanduang di badan ambo, basuokah garan nan dicari, lai kok dapek nan dicinto. Dek mandeh cubo katoan, nak sanang darah di dado, elok buruak cubo katoan, usah mandeh paduto-duto. Nak kanduang balahan diri, pamainan mandeh jo bapak, disuruah mandeh lah pai, maminang peti galang banyak. Ka Kato si Galang kabake mandeh, Umbuik Mudo jan dipanggaan, kok tagisia nyo ampaleh, kok tabao inyo antaan. Kok rancak si Umbuik Mudo, inyo lah tahu di rancaknyo, rancak dek kain urang basalang. Kok kayo bana si Umbuik Mudo, inyo lah tahu di kayonyo, kayo dek ameh pambaoan. Pambaoan dari bapaknyo, ka galang kakinyo, indaklah ka sampai. Itu katonyo kabake mandeh. Kalau baitu kato si Galang, bara ka sulik mailangan, mungkin sangketo ka balamo. Dandam ka dibaok mati, berang ka sampai ka akhirat. Kini baitu hanyo lai, parintang hati nan bimbang, paragu hati nan rusuah. Dek mandeh barilah izin ambo, pai mancari palupuah anyuik, etan ka lubuak mato kuciang, nan dililik dek nago sati, nan dipaluik dek ula bidai. Ambo tacinto nak babanci, itunyo cinto dalam agak. Kini baitulah dek mandeh, ambo bajalan hanyo lai. Alah bajalan si Umbuik Mudo ko mah, nyo bajalan ka tapi rimbo, langkah diayun suo kida, lamah ranyai paluah di kaniang, pai mancari talang anyuik ne. Iyo, ne. Talang dapek babaliak pulang mah, nan sato tibo di rumahnyo, dibuek bansi pitunang. Bansi sudah inyo bajalan, sadang babansi inyo tu kini mah. Yo malang lai, yo, yo. Sakik kapalo ko, Mak. Sakik kapalo ko, Mak. Bari luruih ambo batanyo, baa ka unjuak pado Tuan? Bansi apo itu namonyo? Yo imbau ambo ka tapian. Sungguahnyo bansi Tuan ambo, bagarak tubuah jo rohani, hati jo jantuang bak ka putuih, sabab mandanga bunyi bansi. Ambo dek babansi. Dagang takana di untuangnyo, takana di untuang malang. Bak batu jatuah ka lubuak, rancak dek kain rang basalang, gadang dek bareh rang baanduak. Untuang malang tibo di ambo, kok tabao rang antaan. Kok kayo bana badan ambo, kayo dek ameh pambaoan, ka galang ka alun. Bansaik balabiah dari urang, itunyo kato dagang sansai, alah ka sanang hati si Galang. Nan lamo usah disabuik, jauah taibo hati ambo. Taduah ujan taranglah kabuik, ambo babudi baiak juo. Ambo kok sasek tak disangko, tadorong muluik maso itu. Tuah dak tampak di ruponyo, kinilah ambo baru tahu. Dek litak ambo lah takasak, dek mamang ambo lah tarabo. Bukan dek ayah tak baaja, panjo maso ketek nan tabang. Kini kito bakarilaan, salah ka Tuan salamo ko. Ambo nak mintak dimaafkan, dek Tuan mintak batarimo. Oh, galang banyak nan jombang, sungguah pun tarang lah mancahayo. Lai dek ambo nan manggamang, tangah dek galang sainggo baso. Asa tanamo kato sungguah, kok sasek biaso sansai larek ambo lai namo, kok kunun jatuah ka basambuik. Hanyo denai nan manyusah, dek adiak urang bangsawan. Oi galang, suruiklah salangkah, usah langkah ditarihan. Jikok disambuik dagang hino, malu tumbuah cacian datang. Bangso randah cilako dapek, niniak mamak dapek malu gadang. Mandeh jo ayah kanai upek, adiak tabao buruak pulo. Mandanga kato Tuan Kanun, mambao hati wak ibo. Muluik patah lidah tapungkuang, Tuan tapacik di ulunyo. Tuan manyambuik dagang anyuik, adiak lai namuah mamintesi. Kok sasek ambo namuah suruik, kalakah namuah wak kumbali. Ambo susun jari nan sapuluah, badan ka Tuan wak sarahan. Mamintak ambo sungguah-sungguah, Tuan. Ambo nan usah ditinggaan. Nan diagak kok indak sampai. Tuan, cubolah gamak. Di ambo kabek nan lah mati. Di Tuan buhua nan baurak. Kok didanga tangih si galang, antah ka baa rato ambo, manjawek tangan kurang panjang, santun tak ado ka balehnyo. Jikok nasib badan ambo, mujuah tak mungkin ambo raiah, lah suratan nan malangko, pasang susuik pantai basisia. Lah patuik barusuah hati, ganggaman arek kini lah lungga, sutoh mukauf mangkandaki. Tasisiah sajo banang bola, danga dek adiak pantun urang. Gajuju pamenan api, kasumbo daunnyo mudo, tumbuah di lereng parak urang. Katuju bana kato hati, suko bana kato mato, sayang cinto ditulak urang. Usah baitu Tuan bakato, mambuek paham wak takuantak. Tuan jawek untuang ambo, mamujuak tangih nan taisak. Nan diagak di dalam hati, dek Tuan cubolah gamak. Di ambo kabek nan lah mati, di Tuan buhua nan baurak. Danga dek Tuan bunyi pantun. Anak rajo di Pulau Punjung, balahan rajo dari Jambi. Dibubuik capo dihampehan, dalam daerah tujuah kampuang. Tuan surang nan tampek hati, nan lain buliah diharamkan. Galang banyak nan manih muluik, jaweklah salam dagang hino. Apo iko nan adiak sabuik, badabuah darah di dado. Hanyo di denai nan maragu, jikok disambuik dagang hanyuik, Bak ratak panduo kali, sarupo karam di nan dalam. Jikok galang tacinto juo, bapasan denai dalam mimpi, jawek dek adiak jo rasian. Dalam mimpi ambo manyaru, jo batin adiak manyahuti. Galang banyak tinggalah dulu, ambo bajalan hanyo lai. Tuan! Usah tingga denai, Tuan. Iyo, kacimpuang pamenan mandi, rasian pamenan lalok warih dek datuak nan baduo. Kok kurang tajajak tajalani, jo maaf sajo kami atok. Ukua jo jangko nan lah tibo sanak oi. Batu sangka balantai batu, bukik tinggi rami pasanyo, payuah bumbuah tadanga langang. Randai sagitu malah dahulu, lain maso diulang pulo, talempong mairiang di balakang sanak oi. Kembali kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Kota Sawahlunto. Grup Alang Bamega yang membawakan Randai.